ndeno mkulujayi amene amayendetsa drone kwa amayijenansa uja kuti kumaonika uja ndizoona kuti nditampatsatu milandu tu itatu tu amwenetu 1 2 3 osangoti umodzi yayi itatu amweneyi kumakamba zoti mkulu wakenso kuti kodi iyayi ndi uyotu mukumuona pa screen panopo ndipo dzina lake ndi Esau Nalikole. Chinachitika ndi chani ndi mkulu ameneyu? Adanyamulatu kandege kake kamene kamakhala ndi kamera ndi umakaulutsa basi mmwamba pa nyumba pamenepo ndiye kuti pa mayijenansa kumene kumakhala mayijenansa si mayijenansa ngati basi ndiye kuti zathira pomwepo ngati mayi akunyumba kwa bambo ansa ayi kaya ndi zonena kuti iwowatu ndi a vice president a dziko lino mwayiona basi nkumaulutsa pamenepo kumaunika kuli jeni kuli chani kuli galimoto zingati uko okay kodi nyumbayo kuoneka ngati kuti kodi makomo akuoneka ngati angati kumapanga zimenezotu basi kumakamba zoti kodi iwe ichi ndiye chidakulodza nchaniso iweyo basi nda tsiku limenelotu ndipo pokamba amayijenansa ati iwo adali panja mapemphera adali ngati mwa mapemphero nthawi imene zinkachitika zimenezo basi kupezeka zoti chani atautsinidwanso khutu kuti yayi alipo tu wina wake amene akumakulondolani ndi kumakulondolani ndi drone kumakuunikaunikani basi kwapezeka zonena kuti tu iyi achitetezo kambwandireni ka drone kaja ndikumbwandiranso uyu mkulu iso Esau Nalikole kayaso adali kuti naye adali panja pa mpanda pomwepo mkwirena amwene basi kutani kumthira unyolo kuvaya naye kuchani ku polisi kuja bwanji iweyo mayendetsa zimenezi bwanji ayi kachinthu kanga karonkoti kana socheratu ndi mmakalondoloza iwe mbulutuse weti tizinamana kangasochere kachinthu kumakalondola iwe umeso oyendetsa ndiwe kamayenda kokha kamene kuti kasochere mese kamapangidwa control ndiwe kana sochera esima joso uri nkunyumba kwa mayijenansi bodza ilo nde bodza zingateke zonena kuti no iweyo ukaja amakanikolo MP weni mdera anthu amadziwa kuti nyumba yake ndiyo ukanene zonena kuti vice president ukanepero dziwa kuti kunyumba kwa vice president amakhala kumapita kumene koko ndi magalimoto awo ajayirira sailini umapita kumene ukanene zonena kuti sodziwa kunyumba kwa vice president chimunthu chabodza ndithu kwapezeka zonota achithira unyolo yonjidza ukunama atiwe pamene paja pamene anapezeka zonota kuchitchajano tsopano milandu itatu. Mlandu woyamba ndotani malingana ndi apolisi afotokoza kuti no mlandu woyamba umene anampatsa mkulu amene uja ndionena kuti tu amayendetsa drone imene ijayi kandege kaja kamene kamakhala ndi kuti ndi kamera nkumajambula kandege kamene kajaka amakayendetsa akunena kuti tu alibe license kuli uyendetse kamene kaja umene ukhale ndi license ndithu basi chilolezo choyendetsera kandege kamene kaja. Number 2 amayendetsa kandege kamene kaja opanda certificate yochoka ku Department of Civil Aviation. Department imene nthambi yomwe imayang'ana nkhani zokhudzana ndi ndege zouluka izi ukuyenera utenge chilolezo kuti kumeneko certificate utenge kumeneko koko analibe sungamayendetse mlengalenga umumu Malawian Air upanda Malawian Air Space opanda iweyo zilolezo ayi ndithu kuti anthu aulutse nkhani mmalediyo amayenera akagule mphepo ndithu amati mphepo akagule mphepo ku Makra zoulutsa mawu izi koma tukamba zawo ndiye kuti no zouluka ndege akuyenera ku Civil Aviation mwayiona analibe ruma certificate kuchoka pamenepo ndiye kuti akayankhetu mulandu umenewo ruma ulutsa unalibe ma certificate phwanya ndiye kuti malamulo a Department ya Civil Aviation. Kuchoka pamenepo mulandu wachitatu ndionena zoti amayendetsa drone ija opanda ndiye kuti no chilolezo ngati mphamvu analibe mphamvu zoyenera kuyendetsa drone imene ijayi de malo amene amakayendetsawo fangati kuli ndiye kuti zochitika zimene kwabwera ndiye kuti kwabwera amajenansi kaya kuli zochitika zina zake ndiye kwabwera anthu ambiri drone ingayendetsedwe kujambula kanda zodi akangathe kuyendetsa drone koma ndiye kuti akhala ndi zilolezo zoti pamalo pano payenda drone
kodi ino achitetezo cha cha vice president mudziwa zimene zoti ifeyo ndi ma media person ndi anthu awete timakhala kugwira ntchito kutani ku times kapena ku Zodiac tiyendetsapo drone kandege pano kandege kamenekoko sizoti kanyamula mifuti kuti kaombere pa AI komano kameneko kali ndi kamera cholinga chonena kuti no tionetse bwinobwino mwambosewo yeah fine mukhoza kupanga zimenezo mwayiona imeneyo ndi authorization go ahead mukhoza kupanga zimenezozo mwaona analibe ziti zimenezo ndeko kukambaso kumakaulutsaso kunyumbaso kwa vice president kwa munthu anali bulutu bwanji eti kunyumba kwa vice president privacy malo amene azikhala ngatino ndikakhala ineyo malo amene ndimakhala momasuka bwinobwino palibe amene akundiyang'ana ndi makamera chani ndingathovula sapato nkuyenda apo kafikapo ndingathenso kugona paja manena yonchora amene ora amapemphera chogona anagona pasi anaziyala pasi onse nkumapemphera amama waso ara amatero upemphera basi upemphera pamene paja atagona eri uyo nkumakajambula zimenezo sangachito chali chikwina kaya koma kunyumba kwawo angathupanga zimenezo chifukwa chani ndi kumene kuli privacy malo amene akuyenda azikhalako mokhala mwayiwowo basi mwayiwowo ngati munthu uno koma ayi uyu basi nkumakajambulaso kumeneko adawana zikalasira moto bwanji ndi milandu imene ampatsa ndi imeneyo itatu funso ndilonena kuti mukunena kuti no amene yuyu Esau Nalikoleyi kuyendetsa kandege kaja amafunika malaisesi nanga anyamata ako majambula nyimbo amayenda mtimene tija nkumajambula nyimbo ali mtimene tija aliso nzilolezo amenewo ameneso adzikakhala nzilolezo mwati samaphwanyeso ndi kuti malamulo ena ndi enawo nanga sindetu kamba za Department of Civil Aviation kandege kaja kuti kayendetsedwe ndekete kafunikira mwina mayi kakhale ndi kuti ndima ukhale ndi zilolezo zochokera ku Civil Aviation. I think in nkhani ya incident imene yachitikira anyamataje ndimene manene munyangati fans yaku Zodiac imayendetsa ndege tija koma osati kuti no idzikaoneka kuti no kodi vice president akwenda motani imayendetsa limene tijati ali nato sangalepere amayendetsa limene tija pakakhala pali zochitika pali zochitika zonoti wafuna aonetse gulu lonse limene lili pamenepo ndeti kamayenda kumakafika mwina malo amene iwo kuti athamange kafike pakamodzi sangakwanise ndi kamera sangaulukenso mmalire koma ndiye kuti no kamene kaja kamapezeka kuti kakurani kakumenya anonso pano zimenezo bwinobwino mwayiona nde ndiwona ngati ndi nature ya malowo anyamata akamaulutsa ndege tawo amakhala akujambula nyimbo basi kujambula nyimbo kaya ndi yagwamba kaya ndi yandani amakhala kuyijambula basi angoja akamaliza zimenezo achokapo sizoti amapita malonso amene azikajambula ndi kuti mpaka na wina ali kubafa akusamba azikanjambula mmalere ayi zimenezo sizimachitika koma zimene amakapanga uyo amakagwira ntchito ngati spy kazitape kuti akatenge uthenga ano kuchoka ku nyumba kwa amajenasa apanga zotere kenako akapanga choncho apanga choncho ifana kuti zizionetsa kayamba foni pake ngayamba chani amene nomba maonekera zonsepo kamene kamajambula kuja uko ndi kuti akuona kayamba screen kumakachita unale ukakaruka zitape ndekazitape mukamusiyasiye awaphwanya malamulo ndi anyamata ode akamayendetsa ndegeto amakhala kujambula zimenezo samakhala kupanga spy munthu wina wake kapena kumusakasaka wina mwana ndolonda wina wake koma uyu amakasakasaka ngakhala amakano zoti ayikanasochera zabodza amene iyu adayiro rumidwa uyu ndi anthu ena ake uyu anayiro rumidwa kuti asake amayijenaza basi apatse mpishupishu akuti antulutsa babelo anampatsa babelo koma mulandu wake ndizonena kuti no kutani ukupitirira ndifunso belo ngonena kuti no kodi ameneyu mumusiyasiya osamsiyasiya ariyayi ndikamba za chitetezo cha dziko chitetezo cha vice president ndipo vice president munthu ofunika kwambiri mu dziko ofunika akumane ndi lamulo mmene lilili ena atengerepo phunziro akaululeso amene anamutumawo alipo amene anamtuma mzimayi uyuyuyu anamtuma Esau Nalikoleyi amenewo ndi amene ali zidani ndi Janus amenewo ndafunikira amenewo agwidwe kuti agwidwe ndi zoti uyuyu mumfinyefinye mpaka ulule ameneyi nungodabwaso kuti anatulutsidwaso bwanji sharp kumutulutsa choncho mmayenera kuti mumfinyefinye mpaka ndizimva zoti anaulula kuti ndaujena anamtuma ndani ameneyu sizoona oloti ineru kuti mubwerero ndekuti no mudzaulutse chindege chanucho ndekuti padeni pakwathu pamene ndimakhala tichigenda miyala tichiphwanye tikakudziwansoni tikupondanisoni panjapo kuti malo onse mmene mwasankha kaulutsa mudzaulutse no kunyumba kwathu mufuna kuonako chani kwathu tipondanapo akuti